Kolbrún, besti ungi leikmaður ársins í Söpudild kvenna. Hvernig er tilfengið að fá svona nafnbót? Það er bara frábært sko, mjög skemmtilegt svona eftir tímabilið að fá eitthvað svona einstaklingsverðlaun og já, bara geggja. Mikið efnilegum og bara virkilega góðum ungum leikmönnum í þessari Söpudild. Þú skarar fram úr, lítur nú að taka eitthvað út úr því að vera svona að fá þessi verðlaun framar heldur en nokkur aðra leikmönnum. Já, þetta er auðvitað mjög skemmtilegt en maður er ekkert að sitja alltaf lengi á þessu, maður er bara að halda áfram, skilur við. Þannig að já, en auðvitað er þetta, þú veist, frábært, skilur við að vinna eitthvað svona. Frábært tímabil sem að þið nýliðar stjörnunni áttu í Söpudild kvenna, lauk nú bara hérna í hörku leik á móti sterku liði Keflavíkur í undanúrslitunum. Hvernig þeirra svona ríki er búið að setjast, eru þið ekki bara nokkuð stoltar af þessu tímabili? Jó, sko við ótrúlega stoltar bara, þú veist, við náðum að knýja fram oddaleik, skilur við, það var enginn að búast við því, þú veist, á móti Keflavík sem er náttúrulega bara ótrúlega gott lið og þú veist, við erum bara ótrúlega stoltar og ég held að enginn hafi verið að búast við þess af okkur, þannig að, þú veist, að ná svona langt, þannig að við erum bara ótrúlega stoltar af okkur. Verðum væntanlega allar með stjórninni á næsta tímabili hjá Ólafi, þegar ekki? Jú, ég held, jú. Besti ungi leikmaðurinn hlýtur að svona hafa einhver plön varandi framtíðina, sérðu fyrir þeir að fara að spila á meginlandinu eða fara í háskólabolta eða eitthvað slags? Sko, ég er bara ekki komið svo langt, sko, ég tek bara hitt að einu og svo vonandi, þú veist, auðvitað langar mig að fara út í háskólabolta, skilur, en ég á ennþá alveg eftir, þú veist, 2 ára menntaskóla, þannig að já, það er bara kemur ljós. Þið eru svo ungar hjá stjórninni. Já. En það er heldur betur að koma upp úr yngriflokkunum hjá ykkur, en það eru fleiri stelpur að koma upp í meistaraflokkun núna næstu árum eða ekki? Jú, við erum bara með skriðlega gott yngriflokkastarf, þú veist, við erum að fá alveg nokkrar upp núna sem eru bara ótrúlega góðar, ég er bara ekki séðan aðeins, sko, bara á þessum aldri líka held ég að sé hvað er 9. flokkurinn eða eitthvað sem er alveg svakalegur hjá okkur, þannig að það er bara spennandi tíma framundan. Kæra þakki Kolbrún, gangi ykkur vel á næsta tímabili. Takk fyrir. Takk.